Dison amangboru ro do hami pasahathon ulos na ganjang, ulos torop rambu. Ganjang ma umurmu tu joloan ni ari on. Torop ma angka pinomparmuna. Asa didok hata situatua ma dohonon nami. Pinantikhon hujur ninna tu topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka amangboru nami, tusi ma hamu dapotan parsaulian. I ma tutu. Musik. Iya, jadi mangarade ma hita. Jadi songon hata ni situatua ma dohonon nami, pinantikhon ma ninna hujur tu topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka amangboru nami, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Baik hamu musik i. Mangarade ma hamuna boru nami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate di partingkian na uli na denggan na pinasahat ni Tuhan di hita. Tarlumobi ma di hamu angka amangboru nami, namboru nami. Huboto hami hamu ma tutu boru bere ni Pu Sihombing, angka silojaloja, naung mangkalojahon pestanta manghobasi angka na uli na denggan. Denggan mardalan ulaonta di hamu angka amangboru nami. Di las ni roha nami ro do hami tu adopanmu pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Pininta ni tangiang nami ganjang barita gabe, ganjang barita horas, sitorop pinompar ma hamu angka namboru amangboru. Dohonon nami ma hata ni pasupasu i na mandokkon: Lomak ma antong silinjuang, lomak so binaboan. Hudia pe hamu angka amangboru namboru mangalangka, udut tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Musik. I ma tutu. Huida jala hupamanat hami, jala hupaihutihut hami. Denggan mardalan marture ulaonta, ulaon paradaton di sihabatahonta i na so maralo tu harajaon ni Tuhanta i. Jala hamu ma tutu amangboru, songon paniroi jala na mangulahon di angka adat sihabatahon i, tarlumobi ma di hamu punguan Raja Sihombing. Uli jala denggan hupaihutihut hami di gorga dohot pambahenanmuna di ulaon na tapatupa on. Alani i amangboru, dohonon nami ma songon hata ni na matua i na mandokkon: Asa lam tu sadana hamu saluhutna angka na mardongan tubu. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitaloan. Arimuna ma gabe, subereng hami hamu marsipaolooloan. Asa pinantikhon hujur ma tu toru ni tapian. Hudia pe hamu amangboru namboru mangulahon adat di marga Sihombing, udut tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Antong sahat ma hamu leleng mangolu sahat tu panggabean parhorasan, jala tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Amang parmusik hami, baen hamu musik na hombar tusi.